Baram jang thalai nai. Jang thang khlai nai. Ta bale ni ya pho bal pis than le. O, chung khe lockdown ni online class thang pai ma tong na. Ta ong ti thana khe. Jang thang khlai ni. Chin oro bera phele di koi. Di koi. Ro chouhlai di ro, ro. Ma bo, bo le nini pal rao de? Ma, taoh ba le ma khe pai tong la nao da? Online class tham pai tong, berai tong mi ani. O, bsa snunglai phi ha la? Ala class 7 se. Ang 6. O, bo nrao online class tham mi hing phone thai thai pai. Mungha chu ya khe Free Fire rao kau pai tong na. Mahatma Gandhi no de sin rao. O, ano nang chin no samo tuk si phai ha de. Kha khe pai tongma nai ba le online class tham mi hing mungha rong bu rong phung ya khe. Mma mpha no bu nangkhruh mai ya khe. Jang huh thanai bu chari mai ya khe school bu buju kroi khe nao le abo bai no thoi pai nai abo phone thai thai tui ye. Chla rao khe bu Free Fire, PUBG thonai, broi rao khe bu abo Instagram wo msanaima sroh khe. Mma mpha no nangkhruh se abo phone tui ya man se, mungha khe ya man se, taoh le mma mpha no samung tangkhruh ma khe se online school mungha charmai ya. Mungha khe nao bai, akhe tongmo mma mpha rao no nangkhruh di. Tui kola thai ya kho khe bo online school thanngma le ma chao. Mungha chu ya ang berai sana nao bai kauma bo salai chu ya. Apa le ging bang bo, nao no chile sti paro. Ong khe taoh le online class thanngmo bung samo, dei khe no ong ya le chung pho. Online class thanngmo ro mma mpha no nangkhruh mai yangmo le taoh le. Ano mma mpha no no nangkhruh tong nai ha. Tui kola thai kha bo msa phi kho. Chung pal tha sarang khe. Somoi bu thanng ruh, thanng ruh. Mai thalai ba le khe pa. O. Mai pho kcha chalai di.